اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بيري باران تيتا كارا بيتا كارا بانجينغارا بانجينغارا كلا كونديجي مودي سكاي نامتومي مني ادي بني وكواما كو سيدو awa kurubari den kami edema ramata kojo den kami edema Aisha ta jigi baka sengen tono Seidu ne beni ede Ali namtume koroke nkami edema ne beni baran namtume koroke inde ane girem namtume ni ukwa mako burama Yei kunandi che ne oye yei gindo ye ne ko yei gindo mo gindo koro de bala mina gindo koro de ko dongono muso ka gindo marabaka ni o sabatira jamu mina obi wele de ko gindo yei gindo chema kore fui ti elade Seidu ini ire halala numude mi nyofe atoye amidu wallahi ajamu yesine yego sineba e fier Ali mala fichini fa Seidu kami edema Aisha tan namtume fa Seidu kami edema dara togoma kodo Amidu fichini fa kami edema Nebeli Ali fichini fa de Seidu mbeni ede Kama dongonoke Nina ko kama oye dugude dugu mimi ni Allah ko dona ka sawiya ke ma kelinga chesriye Seidu ma kelentike duye koy ay nga ibike tujigi Seidu ma kelentike duguye koy ay nga ibike dugujigi Seidu ma kelentike jamana koy ay nga ibike jamana jigi kada iyere joroka Jora ye muye ngo gundaka bi barka da ni bora seware bi jog gundaka ka bi barka da ko tare minna ko Seidu kera dongono de abe olu fe gundaka banjugu ko ayi ko gundaka ko Seidu ka bo gundaka ma ko lu banjugu ko de tai figo ko olu be figo ya ko Seidu te bayangara so na mateme olu la figo otuma ko olu de tai Seidu ye ngo ala koko bi woso ni ede mina ko eti bayangara soro ni ma jo ala kokolo kurumwande ko Seidu ko olu bi barka da iye mina ko ikra dongone ko alla dana olu ma ko lu ka kuma bana pewi Seidu ngone ebetene kurukuri ko bi bode ka jo kudurna la ni ini soke mbabo bi teme bi joka mobile jo bu bolo korota iye ka jotire ka temetire la gatao ya Uganda otuma neka dongonoke abi jo dugombo na boray otuma abi soraka jo banjangara bajingara Seidu banjangara dugu biduri durina dugu kelempe mene bi ala minti barka da Seidu banjangara dugu biduri durina dugu kelempe mene bala ko eka herati o dugu dendo kono Seidu bayangara dugu biduru durina a dugu den kelempe mene be minti waso ni Seidu minna ke ekera dongono kama sindi ani kama bandi ani kama nasusu ngolo Seidu ni sirap mene be ko jomisaka yen soro ka waso mina ti ibi jama tugu iko kata faso la Seidu no ma yele eka bon sanfɛ ni yo ke mudi kama mimbi nyedan kura di faso ma faso cibaga de be nga faso joli di mancha dingola iba fo Aisha da jigiba dugukolo ya mara kullu nafsin za'iqatul maut wallahi kaka senge ay mi ke ka to akoya ko onye o heredu ko ne kwa maka jigiba kaka da Seidu iba fo Aisha da jigiba ko ne ko saya mangele nga muni ka gele ka teme saya ka nere bitaka jolin tunko misa bitaka jolin tunko
afo ali malaye no ideye kone ko ataraka faso jodin to akoya no e Seidu Nantumeye Seidu afo Aisha ta jingibaye kone ko ataraka dugu glandin to akoya ne oye Seidu Nantumeye Seidu afo ali mala korbaye ko kone ko akada ko saya mangele ka taraka dige min to akoya ko kera misiri jobaga de ka ala so akan nafolo la Seidu nyinne kala be hagiti jigi ala la soro kelen kofe minye soro ke soro sabatilen kofe ka ala so ikan nafolo la ngo banyangara bi barka da misiri la ka jon nafolo kasabi min daire foli mandi Seidu Nantume dongono chela Nantume dongono chela ka waso ni ijamuye ala ko waso dagalente nga ale ala mana nema minke jonye kika ofo Seidu oli waso tikele Nantume kle bora wallahi ni ala ka kle bora bolo tseka kle kumbe Nantume Seidu ni ala ye dengeta ni ye sabba kelenga dugukolo koka ni ma fuike ni itara domina fuiti lakale ikofe ni iye sogomada kelen balo ika o sogomada kelen balo la ni ye kokla ibi mbaba mingla ika o don kle boli kofe ni ite domina olu de be lakale ka do ibono klola Seidu emiye ala kanu mina ko ala ye edda ke eke bana hadamade iti che jamanjaye Seidu ifarkulo man bonga dansago Seidu konobarati ela mimbi ette sekatama ala minye edda ka kononton dima ka koronton kalifa kelena Seidu eni neti janga barka da ala yewa ala mi bana hadamade ndaka kolo kalifa ila ka semen do kolo kono ka sogo mugu da semen ka Seidu ka farka shifale oka Seidu ka jeritu oni nyonche Seidu ala miye dalike ka pasado adamadena kena saba ani bioro Seidu ala miye adamadenda ka farkolo sioro bonni farkanshi ala miye adamadenda nyinama tikeni siete ka klaka jikalifa adamadena amba mi ama ankonaye ka mago nyene bonaye ala miye adamadenda ka ni kalifa ila ni mimbi do farkola ni o ni kelembe klaka bo Seidu ni tisa Nantume emiye odo ka paka mogo maka uso soni bolo maka klaka nyine ki iyu so ka segi tuguni ka klaka uso Seidu anga ala barkada Seidu amafu Allahumma salli wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi kaseera abarka Allah da wallahi abarka tungallanji muda birapo wallahi yapo birapo banyara bele o omle jawle doy wallahi birapo sakay emayewa donola burisi kono arabudo sena teleya bato nana Seydina Ali nyininga ako Ali nebika nyininga ikallame Ali kontrobila ako tout matme wati dmenela horon problem be ke joy Seydina Ali ko amako ikala wako ayi ako mbi mali ala ye ikanjabi wati dme joy rebe klaga yele maka ke horon zulka fatri ya jabi no Seydina Ali ye dakuru yekele ayi kanto bursi kono arabima akoni horon problem na tabunya ka dansa ko be ibike joy ni jokura mi aka joyae ngani natati ala fiyo ajora horon jorla mina abi fara horonga neka dongono sakay Seidu Nantume mbeli ede ya gindo tache dongono kamalo nchela nebeni ede tumadume ebola nata nofe Seidu chawye mune tike ela ke ebola onofe ke emi wakilu ke alaye ode ye ika horonya janye Seidu etira chatmen la adamade la horonya la manivinya la ke ekala ka daula nga ibi tike chawla ibi klaka umara Nantume Sake wallahi Johnny akad jonga beke horo ena bisukulo seraka kariya
kan nata bila ka jɛnwari ta kɔ seyidu e min ɲɛ ma bɔ i ɲɔgɔnna wɛrɛ ta fɛ ni i kura ni i yɛrɛ ka sɔrɔ ye ala ye min di i ma ni i sɔnna i ni ala ka bani hadamadenw ka jɛ a la baɲangara denmisɛnw bɛ barika da e ye ka kalankura don u kunkolo la min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ ɲɛnabɔlen kɔrɔ kɔfɛ min b'a to u bɛ se ka jamana ɲɛnabɔ baɲangara denmisɛnw bɛ barika da e ye ka machine san a fɔra min ma ko ordinateur min b'a to u bɛ se ka dɔnni sɔrɔ ni u taara jamana wɛrɛ la min b'a to u bɛ se ka waso ni dɔgɔnɔya ye Seydou e m'a dɔn e kɛra jamana tigi ye wa jamana tigi bɛ se ka kɛ bɛɛ ye komi i n'a fɔ e y'a kɛ cogoya min na wa Seydou e m'a dɔn e kɛra dugu tigi ye wa dugu tigi bɛ se ka kɛ bɛɛ ye komi i n'a fɔ e y'a kɛ cogoya min wa Seydou e m'a dɔn e kɛra du tigi ye wa wallahi cɛ kumaba bɛ se ka jɔ du kɔrɔ ka kɛ tigi ye komi i n'a fɔ e jɔra cogoya min na Nantume kama kɔmɔ tigilikaw ko Seydou ko ka i fo danti foli min na ka barika da i ye kama kɔmɔ tigilikaw ko i ma Seydou ko bira fo wallahi ko yapo yapo sakei kɔrɔma tɔgɔma sakei fitinin min ye 14-18 guerre kɛ ni a ka manton yɛrɛ bi tile mɔgɔw fɛ ka sabuya kɛ mara ye Seydou ni e tɔgɔ dara o sakei la bi ni u yɛlɛmana ka kɛ Seydou ye sakei e min wulila ka boli wari nɔfɛ wari ko Seydou na i faso la i ka makɔnɔ ne bi bɔ yaala yɔrɔ la ka tila ka na e sɔrɔ i faso la i bɛ ko dilan ne wari la Seydou wari min ye e yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ fa dugukolo kan ni i ye wari gɛn ka wari minɛ ka wari bɔ k'a bin ka i sigi a kan ka wari bin Seydou o kɔrɔ ye mun de ye ni nafolotigi ye nafolo sɔrɔ ni i ma se ka ɲumanya kɛ i ka nafolo la o tuma nafolo de ye e bin nka ni nafolotigi ye nafolo sɔrɔ n'i sera ka mago dilan i ka nafolo la min bɛ kɛ siniɲɛsigi ye alikiyama i ye walahi o ye e kelen ye ka i ka nafolo bɔ k'a bin ka i sigi a kan i b'a la ka i sago k'a la yayi dilo cɛman bɛ ni e de ye Aïssata Djigiba den bɛ ni e de ye Ali mala kɔrɔba denkɛ ne bɛ ni e de ye ani Ali mala fitinin fa ne ka mi e de ma dara tɔgɔma fa ne bɛ ni e de ye Seydou Nantume Ami Nantume balimakɛ o Ami Nantume ka hamadi o de ye Buba Djigiba ye wallahi Buba kɔfɛ a ye denw caman sɔrɔ nka min hakili tora ne la kosɛbɛ o de ye Okobara ye Okobara fitinin ni o k'a ma ko Baba Nantume Baba Djigiba ni jɛgɛ ti faso la bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ baso la ne ko Baba mankan Nantume a bɛ laminɛ ne ko a mankan Djigiba a bɛ laminɛ Djigiba kɔrɔ wɛrɛ t'a la o min bɛ se ka na i jɔ ni to fanga ye ka jiri yigiba mɔgɔ min bɛ sanfɛ a ka bin kɔngɔtɔw ni falatɔw ni yatimɛw ni misikinaw olu bɛ se ka jiri mɔ dun cogo min yigibalikɛla de ye Djigiba ye kɔni jinjinba sɛgɛ i tɛ lamɛn wa n ka fulakɛ de tɔgɔ fɔ i ye a tɔgɔ de tun ye ko Bubu wallahi jamana jigi tun ye Bubu ye Konare ni Masina bɛɛ ni ɲamakalaw tun b'a tanu o tun b'a fɔ ko Bubu Ardo Gallo Amina Gallo Kunti Gallo Kunturoli Gallo Pulo Korko Nyamata Gachi Soro Konto Modi Bubu Kongoro Modi Bubu Kondaka Modi Bubu Sira Jandi Ijandale Gachal Chagal Pulo Dokata Pulo Wulota Pulo Nyamata Gachi Pulo Korko wallahi Gallo Seydou ni tun bɛ fɔ kunu Bubu Ardo Gallo ye nɛnɛ ni Masina tun jigi don bi anw ɲɛ ti o la o tunna anw na bi anw ɲɛ bi e la Aramata Kojo den cɛw jigi b'i kan Awa Kurubari den cɛw jigi b'i kan Aïssata Djigiba den cɛw jigi b'i kan Ali Mala kɔrɔba denkɛ cɛw jigi b'i kan Sakei kɔrɔba mɔden cɛw jigi b'i kan yayi gindo ta cɛ dɔngɔnɔ kamalenw cɛla wallahi Seydou cɛw jigi b'i kan Nantume nin ye i ka numudennin mankan ye Seydou ɲɛma i tɔgɔma b'i kɛrɛfɛ n'o ye Seydou Sinayoko n dɔgɔkɛ don a ka to ka nin lamɛn i nɔfɛ ko nin y'a kɔrɔkɛ de mankan ye Amidou Sinayoko Sinɛba est fier n b'a fɔ Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim birapo
wallahi domona kamalon cela birapo fla kamalon cela birapo bozo kamalon cela birapo somono kamalon cela seydou nantume birapo yapo